«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Угон. Алып ҡасыу. Угон машины. Автомобиль алып ҡасыу. Угон машины. Автомобиль алып ҡасыу. В Стерлитамаке работница автомойки угнала машину, чтобы съездить за шаурмой. Стәрлетамаҡта автомобиль йыуыусы ҡыҙ шаурма алырға барыр өсөн автомобиль алып ҡасҡан. В Стерлитамаке работница автомойки угнала машину, чтобы съездить за шаурмой. Стәрлетамаҡта автомобиль йыуыусы ҡыҙ шаурма алырға барыр өсөн автомобиль алып ҡасҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».